Berani pada mau gue silakan lu pilih baju sedikit pasti gue beri, tau? Oh, berarti presidennya di mantun. Mantun. Hei, golok gua golok ya mas. Sepotong perak, sepotong emas. Lu jangan teroganas, gua pincang sing nanas. Hei, kompak-kompak di atas baku lubang lindung gua pancingin. Coba-coba lu maju mukul terlubang hidung lu baru gua kencingin, tau? Ayo. Taruh praktis dalam besi. Kencang malam kencang ngobrol besok, gua gerak gua bubar. Minta air. Jai, aduh, lo badi pegang dia mah ya. Air, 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 kosong air. Air, satu kardus air. Enggak maju lu. Tuh, tuh. Loh. Ayo buka semua. Dalam jangan dibuka. Lu lihat. Lu lihat. Jai, aduh, Jai, aduh. Kode, babi siapa terlepas kode? Babi koncong terlepas tuh. Hei, hei, hei. Aduh, jangan daging empuk lagi. Babi beli mahal 3 juta ini babi. Masa lebih bacok enak. Gua mau. Kan teman gua udah baik. Gua mau cacak. Gua mau cacak. Mending pantas ngomong. Bener, bener. Udah lebih baik lu mundur 12 Pak. Gua udah bilang. Kan gua masih kan coba. Mundur nggak mungkin, maju gua udah pasti tahu. Agak mau mundur. Agak. Agak mau mati. Agak. Thank Si Asupnya udah pulang. Yang merasa pantatnya gede besok langsung ke sewa. Kampung pisang. Mampus. Salah pakai kain itu. Ikan kain gua. Udah bukan bilangin, Bang. Gimana tuh? Ayo. Itu kuncinya, Bang. Orangnya malam ini senang. Gue. Besok anaknya dibawain duit. Saya mah kalau kagak dibagi 5 juta nggak ngerti saya mah. Nggak ada. Kita ngentem anaknya. Bisa dikawinin sama yang lain. Usaha begitu. Demikian. Nih, kamu pegang ini. Semua. Diadakan acara atraksi apa yang Bapak lihat, Ibu lihat, Kodek Sidek yang punya kawasan Kampung Pangkalan dan sekitarnya. Mari kita jaga keselamatan, jangan sampai ada kejadian yang kita tidak inginkan. Saya atas nama dari kru Seni Lenong Putra Jaya Muda turut mengucapkan alhamdulillah pada hari ini Kamis malam Jumat kehadiran salah satu seni Lenong Betawi Putra Jaya Muda yang masih tetap dipimpin kepada Bang Sobari, pemilik Bang Usin. Maka kepada bapak dan ibu, abang poncang cingnya babe, bagi warga Kampung Pangkalan dan sekitarnya, apabila ada yang mau pesta ataupun pernikahan atau kehitanan, apabila mau menang Atau kalau umpamanya mau ketemu dengan koordinator Bung Ceng, Putra Muda Jaya. Putra Muda Jaya bekerja sama dengan salah satu kesenian Leno yang diberi nama dari Setia Betawi, Naga Sakti, dari Leno, Pusaka Asri Pekayun, dari Pancet Group, Jantel Group, Cahaya Muda, semua digabung, didukung bersama tukang gendang yang sudah ngegeletak nama Ferry Simatupang. Saya ucapkan kepada warga Kampung Desa Pangkalan dari staf Kelurahan Desa Pangkalan, dari Bapak Lurah, Bapak Jertulis, Bapak RW, Bapak Mandor, Bapak RT, pada malam hari ini apabila menyaksikan salah satu kesenian Leno Betawi iya. Sehat. Saya ucapkan alhamdulillah wa syukurillah.